O zaman videolarımızın başına şey koyalım mı? Artı 15 olumsuz örnek olabilecek davranışlar. Mesela benim şu kayanın üstünden evde denemeyiz. Peki sevgilim, ilk kampın nasıl geçti? Çok iyi. Yani ne bekliyordum ve ne yaşadım mı soru yoksa nasıl geçti? Hayır, nasıl geçti? Biz şu an röportaj yapıyoruz. Oradan da Çok kısa bir güzel kesit alacağım. Ve burası beklediğimden çok daha güzel bir yer. Doğası çok güzel. Suyu çok güzel. Kamp içinde yine çok iyi geçti. Havasına, suyuna, taşına, toprağına. Aynen öyle. Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Biz sevgilimle ıstıklal. Biz sevgilimle İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını ezbere biliyoruz. Doğru mu? Birleştirince evet. Birleştirince evet. Biliyoruz. Bu arada normalde de biliyoruz da tabii ki senelerdir okumadığımız için unutmuş. Bir daha. bazı yerlerini. Evet biliyoruz. Bir daha. Biliyoruz. Tabii ki biliyoruz. Ama senelerdir okumadığımız için unutmuşuz birazcık. O yüzden güçlerimizi birleştirince çıkartabiliyoruz. Let's Arada da go. evde böyle bir şeyimiz gelince ne denir ona? O kelime ne? Layık atak. Evet. Arada da evde özenli katağımız gelince İstiklal Marşı okumaya başlıyoruz aynı anda. Let's go. Neyse şimdi ata güzellemesine falan girerim ben. Oradan uzatırım yani, kendimi tanıyorum. Peki ilk kampına gelmeden önce kafanda neler vardı ve nelerle ilgili zorluk yaşayacağına inanıyordun? Ve kaçı ile ilgili zorluk yaşadın? Bir kısmını handle ettin. Bence çoğu kısmını handle ettin hatta. Bence neyi handle edemedim? Düşünüyorum. Sıcağı. Evet. Ya da senin kulağının da başına gelen. Evet, bu doğru. İlk başta sıcak diyebilirim. Ben sıcağı seven bir insanım. Sıcağa tahammülüm normal insanların olduğundan daha yüksek olduğuna inanıyorum. Katılır mısın bana? Doğru. Bir dakika, düzeltme hatta. Birçok şeye karşı tolere edebiliyorsun. Benim sevgilimin bence duygusal resilience'ı epey yüksek. Onu söyleyeyim yani. Ama konumuz sıcak şu an. Ama o da bir his yani. O hissi de Evet yönetebiliyorsun. olabilir. Ama yani hem yönetebilmek başka, seviyorum bunu. Bunu sıcağı seviyorum. seviyorsun, doğru, evet. sıcağı Bir de öyle bir seviyorum. şey var. Yani o yüzden toleransım da yüksek. Soğuğu da bir o kadar sevmiyorum bu arada. Burası beklediğimden daha sıcak. Yani şöyle, ben şimdi normalde de üşüyen bir tip olduğum için yani Temmuz ayında ben hala evimin balkonunda üzerime bir ceket alıyorum. Burada da o yüzden üşüyeceğimi düşündüğüm için ben yanımda sweatshirt, pike ve uzun eşofman getirdim. Uzun çorap falan getirdim. Sevgilim bana dedi ki bir tane çorap getir. Daha fazlasına izin vermedi. Ben 2 tane getirdim ondan gizli gizli. Çünkü üşüyeceğimi çok emindim. Hiçbirini kullanmadım. Pike geldiği gibi. Açılmadı Duruyor, bile. Açılmadı, duruyor öyle. Aynen. O yüzden sıcak diyebilirim. Sıcak beklediğimden daha sıcak. Yani çadırın içinde belli bir saatten sonra uyuyamıyorsunuz. Peki Uyumuyor yani. tuvalet mevzusu. Yani tuvalet mevzusuyla alakalı zaten zorlanmayacağımı biliyordum. Çünkü zaten benim bünyem zorlanıyor genel olarak. Hani biz şu anda Bodrum'da bir otel tatiline gitmiş olsaydık da ben tuvalet konusunda zorlanacaktım. O yüzden hani aynı noktadayız. Olduğumuz kampın tuvaletleri gayet temizdi. Onunla alakalı bir problemimiz yok ama tabii ki de yine bir otel odası ya da evinizdeki gibi bir temizlik durumu söz konusu olamaz. Öyle hissedemezsiniz yani. Peki çadırda uyumak, çadırda üst baş değiştirmek. Bunu da beklediğimle aynı şekilde yaşadım. Sadece şöyle bir şey. Şimdi öğlen saat, ben sürekli bikini değiştiren bir insanım. Bikinide kalmayı sevmiyorum. Sürekli olarak o öğlen sıcağında çadırın içine girip oturarak hebele öbele o bikiniyi çıkar giy falan, o birazcık sıcaktan dolayı yine zor. Ama onun dışında oturarak da üst değiştirebiliriz yani. Bizim çadırımızın lokasyonu çok iyi ama şöyle bir dezavantajı var. Öğlen sıcağına maruz kalıyor. Öğlen sıcağına maruz kalıyor sadece. Yani güneşine de, dik güneşe. Ondan kaçamıyoruz, üstümüz açık çünkü. Ama ona rağmen iyi. Evet. Bir de şeyi söyleyebilirim.
Mesela bizim kamp yaptığımız yerde ve şu anda olduğumuz yerde de biraz daha yürüyerek uzak bir yere geldik. Su var, girebileceğimiz bir su var ve su çok soğuk ve girdiğiniz anda ben buraya şey ismi taktım. Bu suyun çözemeyeceği herhangi bir problem yok ismi taktım. Gerçekten bu suya girdiğinizde bütün problemlerinizin çözüldüğüne inanıyorum. Çözüleceğine de inanıyorum. O yüzden hani evet çok sıcak ama suya girip cos edebiliyoruz. Ama bu mevsimde susuz bir yerde kamp yapılamaz bence. Bence de. Bu bence mümkün değil yani. Bayılırsınız. Başka bir şey kaldı mı? Böcek sinek durumu ile ilgili birazcık O o konuda problem yaşadık ama burası o konuda çok egzotik bir yer Yani, arkadaşlar. Yani burada evet. hakikaten şu boyuta ulaşan sinekler var ve ısırıyor. Arılar var. Ama Evet. şöyle bir dezavantajları da var. Büyük oldukları için bizim İstanbul'da maruz kaldığımız sineklere göre biraz daha hantallar. Su çevresinde çok fazla varlar. Sudan çok da uzaklaşmıyorlar esasında. Ve su çevresinde suya girerken ısırdıkları zaman eğer hızlı bir refleks gösterip yere doğru tokatlayabilirseniz balıklar onları hemen yiyor. Veganlar üzgünüm sizi kırdıysam. Balıklar vegan değil ama zaten. Yani balığı yemiyorum ama sineği öldürüyorum. Olur. Ya zaten o onu yiyordur. Balık sineğe direkt o kadar hamle yaptığına göre tanıdığı bir materyal demek ki. Direkt saldırıyor, yiyor yani. Ne olduğuna bile bakmıyor. Hera gibi. Hera gibi. Hera gibi. Peki sinek böcek mevzusu ile ilgili sen ne kadar dert yaşadın bu anlattığımın dışında? Düşündüğümden daha çok yaşadım bence. Çünkü ben yani normal İstanbul'da da sinekten böcekten falan öyle çok rahatsız olan bir insan değilim yani. Böcek gördüm onu tutar atabilirim. Öldürmem. Ama buradaki sinekler böcekler çok büyük. Böcek değil bu arada. Sinekler çok büyük. Böcek problemi yok. Yani uçan varlıklar problemi var. Arılar tüylü kocaman. İşte kocaman bir at sineği olduğunu düşündüğüm bir sinek var. Onlardan rahatsız oluyorum ve yani bacağına gelip seni sokuyorlar ve acıyor yani. Anlık olarak acıyor. Hani birkaç kere çadırın yanında tek başıma hani bir gidin yeter falan diye böyle küfürleştim. Böyle yapıyor. Gideceğim. Gideceğim. Finalde böcek ve sinekten korkan insanlar için birazcık zorlayıcı olabilir. Peki kamp ekipmanları biraz kompakt olması ön planda tutularak dizayn edilmiş. Yani çok da konforlu ekipmanlar değil. Tabii ki seviyesi arttıkça daha konforlu hale de getirebiliyorsun ama mesela benim sandalyemi düşün. Kapandığında şu kadar bir ufak çantaya sığıyor. Oldukça da konforlu ama yanı sıra. Oldukça derken tabii ne beklediğinize göre değişir. Benimkinin de bir büyüğü var mesela kafa yaslayabildiğin. Benimkinin de sırtının bir kısmı açıkta kalıyor. Sadece kafanın ağırlığını taşımak zorunda kalıyorsun ama yine de uzanır kadar değil. Uzanır kadar konforlu değil. Kampta yorgunluğu atamamak gibi bir durum söz konusu olabilir mi mesela? Kesinlikle söz konusu. Tam da bu tabirle söz konusu. Gerçekten sürekli olarak bir aktivasyon içindesiniz ve bunları yaparken de dinlenmiyorsunuz. Ki bizim kamp kurduğumuz tesiste büyük yeşil bir alan var, minderler var vesaire. Hani bunları kullanabiliyoruz aslında. Ama buna rağmen yine de hani bir otel tatili gibi bir konfor yok. Çünkü hani orada bütün gün mesela deniz başında şezlongda yatıyorsunuz, uzanıyorsunuz. Burada öyle değil. Suya girmek bile taşlardan dolayı zaten o bile aslında bir yorucu bir şey. Çok güzel olsa da yani yine de yorucu. O yüzden hani bence bu işin çözümü şezlongumsu bir şey taşımak yanında. Hani sandalyede oturduğunda da çünkü yorgunluğunu atmıyorsun. Çadırın içinde zaten yatmak gibi öyle bir şey söz konusu değil çünkü çok sıcak. O yüzden yatar pozisyonunda dinlenmek gerektiğini düşünüyorum. O zaman yani benim ihtiyacım var yani ona. O zaman bir tane kamp et alalım sevgilim. Biz kendi yatağımızda yatmaya devam edelim ama kamp eti de sana güneşlenmek için şezlong olarak alalım. Anlaştık. Let's go. Olur. Overall'da ben şunu duyuyorum. Kamp deneyiminde bulunmak istiyorlar. Fakat kamp birazcık da şöyle bir şey tabii ki. Yani tek başına gittin, orada neye ihtiyacın olduğunu bilmiyorsun normal olarak ilk defa gideceğin için. Neye ihtiyacın olacak, nasıl hazırlık yapacaksın, bunlar göz korkutan şeyler, farkındayım. O yüzden tek başına gidebildiğin bir şey değil. Muhakkak ya bir ekiple ya bir organizasyona dahil olarak ya arkadaş grubunla gitmen gereken bir şey. Ya da ilk defa tecrübe ediyorsan özellikle. Fakat bu en azından bir rehber olabilir diye düşünüyorum. Kampa gitmek isteyen Ama çekenler için. evet, özellikle kadınlar için diyebilir miyiz sevgilim? Çünkü bu senin için... Bu arada şöyle bir şey, kesinlikle bunu da söyleyebilirim. Olduğumuz tesiste benden başka kadın sayısı ilk gün falan birdi benden başka. İkinci günde hani bir tık daha da olmuştu, tesis gelmişlerdi de. Hani genel olarak erkek popülasyonu çok daha fazla. Burayı erkeklere bırakmayın hanımlar. Hani Söyleyeyim bir de size. Sanırım şöyle bir şey var. Erkek erkeğe kamp yapmak gibi bir eylem var. Ama galiba biz kız kıza kamp yapmıyoruz. Hani biz kız kıza başka şeyler yapıyoruz. Hani ama kız kıza kamp yapmak galiba daha nadir görülen bir aktivite. Dünyada bu sayılı Dünyada, sayılı evet. tarihlerde ve sayılı lokasyonlarda olmuştur diye düşünüyorum.
Bir araştıralım ya. Finalde Buraya bir daha bence geliriz. Ne dersin? buraya zaten bir daha gelelim kesinlikle. Yazında. Ya suyu çok güzel. Tekrar ben gelmek istiyorum. Zaten bir problemimiz olduğunda geleceğiz buraya dedik seninle. Çünkü buranın su yer problemi çözüyor. Bence finalde herkes kamp yapsın. Korkulacak hiçbir şey yok. Bu doğru. Bir dahaki gelişimizde belki başka bir rotayı çekeriz. Hoşça kalın.